Réckel, esou nennt sech de Konschtprojet aus dem Lycée des Arts et Métiers, deen den Upcycling als zentraalt Thema huet. Et ass en Deel vum Programm fir Esch 2022 a fir de Projet gouf ënnert anerem e polyvalente Container mat Miwwele konzipéiert. Et kann een d'Miwwele raushuelen, aus Miwwele Still maachen oder och verschidden aner Plaze fir Workshops oder och fir eng Kichen dran ze maachen. Also eng universell Plaz. An dann ass meng Klass zum Projet komm a krut den Optrag, dem Container eng Visualitéit ze ginn. Fir de Konschtprofesser Gilles Gardula war kloer, Wa Lëtzebuerg eng europäesch Kulturhaaptstad huet, da mussen si als Konschtschoul och dobäi sinn. Eis Idee war et, fir dëse Projet haaptsächlech probéiere Saachen ze maachen, déi mer soss net géife maache kënnen. A vun deem, vun där Plattform Esch 22 dann eben ze profitéieren, fir eng Visibilitéit ze kréien, awer och fir de Schüler eng Visibilitéit ze ginn an ze gesinn e bëssen hannert d'Kulissen, wéi funktionéiert dat. Nieft Schüler vun de 4 Konschtsektioune waren der och vill aus aneren Departementer, wéi aus dem Handwierk oder de BTSen implizéiert. D'Motivatioun fir den Event selwer war natierlech grouss. Et war mega flott. Et war flott alles zesummen ze hunn, dass mer all déi Aarbecht déi mer am Joer virdru schonn ugefaangen hunn, dass dat zesumme kënnt, dass mer enfin eist Resultat konnte gesinn an dass och sou vill Leit dat kucke komm sinn. Méindes moies am Arts et Métiers ass fir dës Sixième G Zäit fir de Coaching. An deem Kader gouf e Klasserot aberuff. Den Evan ass haut Klassespriecher An et gëtt driwwer beroden, wéi een Energie ka spueren. Wee wëll dann ufänken sou Ideen ze soen, wéi een Energie ka spueren doheem an an der Schoul? Jo, Francesco? Mir kënnen méi déckere Pullover mat an d'Schoul bréngen, da brauche mer d'Heizung net déi ganz Zäit unzemaachen. 5 Iddie ginn zeréckbehalen, déi jiddereen am Alldag soll probéieren. An e puer Woche gëtt dann de Bilan gezunn. D'Regente an de Coach, an dësem Fall en Englesch-Enseignant, stinn der Klass zur Säit. Dass Eng Stonn d'Woch, wou mer kucken de Well-being vun eise Schüler a Schülerinnen, dat heescht eng Kéier Pensée critique an da physical a mental Well-being, wou mer, jo, beim physical kucke mer drëm, datt se anstänneg iessen, datt se genuch Schlof kréien. Déi Theme gi beschwat, et kommen och Intervenante vu baussen op d'Klass. Coaching ass ganz flott, well mir sinn net presséiert fir eppes ze maachen an et ass ganz, et ass calm an mir kënnen dann mat de Leit schwätzen a wa mer ee Problem hunn, dann kënne mer dat léisen. Déi perséinlech Entwécklung steet also am Mëttelpunkt, dozou gehéieren och Relaxatiounsübungen. Dat hëlleft eis och meeschtens, zum Beispill virun engem Test, da maache mer dat, da si mer e bësse manner gestresst virum Schlofe goe fir méi schnell anzeschlofen. De Coaching Projet zitt sech vu Septième bis Cinquième.